Oke, selamat datang kembali channel Alcatronic Labs. Video kali ini masuk servisan dari Bengkulu ya. Dari Bengkulu, kita buka aja unitnya. Ini ada LCD ya, LCD X3 ini ya, sama ini ada unitnya juga, Poco X3 ya. Kita bongkar. Ini posisi sudah terbongkar semua ya, dan ini kondisi sekarang itu ini hidup. Ada gambar LCD namun tampilan ini gelap ya, gelap gulita, tidak ada penampakan cahaya, tapi ini gambar keluar. Jadi ini unit hidup namun bermasalah di IC display. Mungkin ini pernah diganti LCD dan beli dua LCD nya ya, namun unit belum teratasi ya. Setelah ganti LCD, ini masih tetap kondisi gelap ya, tidak keluar cahaya sama sekali. Dan ini tampak depannya, tampak belakang. Kita mulai masuk ke tahap analisa, pengecekan, lalu kita perbaiki blok yang bermasalahnya ya. Mudah-mudahan unit masih bisa tertolong karena ini bekas digarap ya. Kita masuk ke tahap perbaikan aja.
Setelah tadi saya melakukan perbaikan di soket ini ya, soket LCD dan pergantian IC power PM8750L PM8150L ini ya, dan IC power PM8150 kita nyalakan. Ini sudah tidak short lagi ya, masuknya itu short halus. Ini LCD nya pakai yang nempel ya, bukan yang terpisah. Apakah sekarang unitnya sudah nyala lampu belakangnya? Karena ini sebelumnya lampu belakang tidak nyala ya.
Dan sekarang sudah nyala kembali lampu belakangnya, namun ini LCD-nya ada gelap-gelap kayak gini ya, gelap, bawahnya gelap. Jadi saya harus mengganti LCD-nya dulu dengan LCD yang terpisahnya dulu ya, karena kan ini LCD-nya tidak bagus. Ini ada LCD terpisah, yang tadi waktu dibuka paketnya sudah ada. Selagi kita menunggu konfirmasi sandi, kita pasang dulu LCD ininya ya, kita tes, kita pasang dan kita ganti LCD ininya. Sementara unit sudah menyala dengan backlight normal, namun ada sandi. Kita lanjut pemasangan LCD berikut kamera ini ya, berikut kamera. Lanjut kita pengujian unitnya ya. Dan ini unitnya setelah saya pasang semua ya, keseluruhan telah saya pasang, sekaligus LCD-nya juga sudah saya ganti dengan yang bawaannya ini terpisah ya. Untuk sinyal sudah saya pasangkan juga. Untuk keseluruhan ini udah saya pasangkan. Kita tes aja fungsinya setelah tadi saya melakukan perbaikan di soket LCD dan IC PM8150L dan PM8150 ya. Seri ini tadinya itu memang terkena air dan menyebabkan unit tidak keluar gambar. Perbaikan di tempat tinggalnya mungkin tidak menemukan solusi, jadi dibawa ke sini. Unit sudah normal. Kita lihat untuk jaringan 4G keluar. Untuk IMEI masih IMEI aslinya. Untuk jaringan 3G nya kita lihat dengan melakukan panggilan cek pulsa aja ya, cek pulsa. Untuk pulsa keluar berarti sinyal 3G ataupun H+ normal. Untuk kamera, ini kamera belakang, potret lainnya 48 megapiksel, dan ini kamera depan, dan ini perekam video. Cek. Kita tes. Untuk fungsi perekam video normal. Untuk WiFi, Bluetooth, touch juga jalannya. Mungkin keseluruhan fungsi di unit ini sudah sesuai dengan fungsinya ya. Tidak ada tidak ada fungsi yang bermasalah ataupun tidak ada aplikasi yang error. Unit ini dari Yoyo Ibrahim ya, yang berada dari Kota Bengkulu. Terima kasih telah mempercayakan servisnya kepada saya. Unitnya sudah normal kembali dan siap digunakan. Selesai melakukan pengujian juga. Jadi kerusakannya di seri ini rusak di PM8150L dan kerusakan di soket yang terkena korosi, mungkin sebab terendam air tadinya ya. Jadi kedua blok tersebut saya perbaiki dan hasilnya pun sempurna. Bila ada salah pengerjaan maupun salah kata di video ini, silahkan koreksi di kolom komentar. Sekian dan terima kasih.